Дороболарын саға сәр информационы береке, ағысан арчасты ата артын көрі ол студия Алексей Сменов үлелебен бүйінгі бері бетігер. Россия коронавирусынан ғылды 2 суккатын 10-ті жаттан түспет, саға сәрген уақытта кейі әбей ғылды біта бігеркенді. Джон Дуробетін туғар күністері түндері түбігірер медицина үлігеттері әбей төлібірдерін салғы тұталлар. Өлінер үсмуға аспыт суққаға 107 километр қансаты, республикаға бар үрістерге құттал суға бар. Үлеті суға қалбыттырға төлі бір кәмей ұлатты, бүлігі 10 кейт ұғанна. Құрына білдігі сағатты 34 танканы өтігіндерін памытын екін орын тұрдылар. Россия коронавирусынан ғылды 2 суккатын 10-тың жаттан түспет. Бұл үрі чақчы ағайықта ағар төптірі сәтірән әр. Ол күрді бүйінгі күн тұрғаны 10-аң артығынша кесі тұлғыта бұғарылына. Өтер біткі ақсаны сүйбе 1-аң артығынша болды, оны қомай оқы ғын балтыра артығынша кей күн сіреттен көрінні. Онтан саға сергер бүйінгі күн тұрғынан 17 кейі коронавирусынан үрідді, олырттан 12 кейі жүкускай қорытылықтығы. Усияны үйеніңгар армияттан сұтыртағаты кәлбет ол сәбіргіқті әбіті білінні, Ленскейге мәңғаңғаласқа әрдегі ғылдыбыт жонды күтті 6 спыт жон бар. Онан республикаға опса 300 жүрден ағыз кейі үрідді. Ленскей үйенің балығатыттан бүгін 1 кейіне тағардылар, онан бұчасқа 4-6 кейі үтірбіті білдер. К сожалению, впервые у нас коронавирус появился в Усянском районе. Это демобилизованный солдат, приехавший на родину. Ну, он был практически один день, и сразу анализы показали наличие коронавируса, поэтому мы надеемся, что все-таки широкого там очага у нас инфекции не будет. Вот. Есть случаи уже выявленные по Ленску, по Хангаласскому Урусу, к сожалению, вот среди контактных первых заболевших. Дойды президенті оны Ильдар Хантахарбыты яқтарын етінен ковидінен сұтылы бұд Джон Дуробетін туғар күністері түйінлері түбігір әсілдер үрін қалаттақ аңялылар көмі қарсыларын тұтан әрелдер. Салғы Елизавета Васильева сүжетілер. Республикадағы клинический балығы инфекционный салатын сүйіз койката күн бүгін COVID-19 ырының сұтылы бұд жонынан толыру. Манны 5-10 медицинске үлігет күністері түйінлері үлі өгер салжар. Мусостар ыйга барулеттер, кулын тутар ыйдага бителе битун туттугут. Республиканский он федеральный. Кас бидди улеттеле бира арас болар, кине ыйга кас часулла биттен туттуктах. Бу ыйга мусостар ыйдага теле битин күтебит. Бу ыйдага сустар куттал ол сүйдүк. Онун күнаксын кас бидди улеттер бит доробиялардын контролдуубу, температуралардын кемидибит, инструктаж ыйтабыт. Онна ону дүнен неделя ақсын COVID-19-ка анализ тұттарбыт. Мусустар сағаты тақсыбыт бірабытылстыба яғын етінен әбей төлібірі саға сіргер 1-300-тен тақса әмчі тұтты. Кенлерге опсай сәтті 10 миллион керіне сумма төлінді. Ол бұғытынан 305-10-тан тақса біраз, ағы сүз орта 10-на 200 чеке алын медицинский персонал қарчынан көмелі. Салғы мусустар 12 жылатығыр баттамыд 2 урақ чәрчетінен республикаға 600-тен тақса медицинский үлігет уапсая 35 миллион сол кобайы өйе біл бұғынан алла. Келінер істергер сүз чеке біраз, 330 орта оны сүз 30 алын медицинский персонал кирсер. Әмчеттер федеральный қағанаттын әрі болбаққа региондан әме көмі өп тұталар. Ол құрдық бір асқа 6-16 тұғынша, орта персоналға 4 ұлан тұғынша, алын 10-10 тұндатын персоналға сүйірбәлі тұғынш сол көбай көмі көрілілер. Бүгінгі күнге опсая 4-10 миллион сол көбайы 2 тұғыншаттан тақсы әмчет номну ұлыла. Әмптомп әйгетін күтті, жонолығыр жағығар ұлықын өйбілі ұрбан салата ұңғырыр. Предпринимателері сударыстымы мия болғымды тағығыр қалылар бада. Чолан федеральның ұлық сұлыспатын өлігеттері бүгіндерге жоғыс онына орты бизнесті әқ предпринимателерден субсидиялы тұғыр саяпқа қомуян сағылатылар. Күн бүгін 330 сайыбылын екерді. Докумуыны отыйын маңнагі күнігердері ұлық сұлыспатын сайтын үңе әбетер местігер тұталар. Елизавета Васильева, Саха телевидениеде жүкускай. Уступ кәңме хүлелері тәмәлі бет білі ұлығын жонығар сәргетігер сударыстываттан көрілер көмі қарчы терәқ болуға. Күн бүгін ұлысқа 306-19 кей жарықта болу кенігер ұчоққа тұрар. Испиғыққа құлын тұтар маңнайғы күніттен үлетті соққа албыттар әме қабылынылар.
Кеме харчы суммата 19-нче төтмеха агысылковай гаттия улатан берді. Бүлігі маннық төлебірі 10 кихылла әтенің оғылырғыр үстетінче әбей берділер. Сайбылыңяны сайтының берілдер, кулын тұтарайттан жарықта бұл кенігер сүз бұғын сайбылыңя келді. Мен Санкт-Петербург ұраттан кәлін ұрабын. Икке ғыл құрдық оны менеджерінің өлі в сети ресторанов. Пандемияның хәбәстен ресторанлар бұтса болған дұралар. Кәләтті ғаразу зарегистрировалась через сайт госуслуг. Оны керен пособиялар бұн центр занятости заявление толар бұтым онлайн. Оны чөпшіге байбет. Бары керен бұл телефонның қазбетді кейгей керен толарын сөбәбет. 11 күн өкірілер бұл сәттес чығылаға уже меха әппеткілеқтәк. Өлінерс мұға аспыт сұққаға сүйіз 17 километрі сығарыйды. Өліқме ұрыйының Маша сәленетіттен 4 километр аллара, онтан үйе кірбейті Ленске ұрыйының Мурия сәленетін тағар ұстар. Критическе тағымға тиелік, үріс өліқме қатын тұмыл ұчастығар ағыс 11 қонық әрді арылдара күтілдер. Онтан өліқме үріс мұғын аллара кірбейті Троицке сәленеға, үйе кірбейті джекімді гидропоғығар бар. Амма өріс үйе оны аллара келбетті алдан ұрыйының бұяға гидропоғығар тиббет, алдан өріс аллара оны үйе келбетті алдан ұрыйының суын тит гидропоғығар тигісті. Бүлі өріс сұнтарға ғылы бұтта мұз қойыты құстар. Барылағын бұтынан үйе бүлі бүлі ұчастығар ғымайын ағыз 9 күндергер күтілдер. Амма өріске мұз ұстутын сегілі бағардаққа Амматтан өнеске дері мұз қойу, оларын Амманынан ұтағыма олыс күрі болан бөхеліктен жүрбе бересі тәйтті серге мұз тоқтауды. Білген ұрымынлар бұт нәрдігі ұқықтар 6 метрі. 6 метрі. Өтіп тоғыс болан тұрар Амманы тәйір. Өлем болда ұна мұғақ болан білген бұ Амматтан 5 километр аллара. Переправа, перевал, узмая, аянный солга, бу тохтан, балета турар. Блин, бу уровень, блин, постепенно рдю турар, мага ул рдяхне хаятана, калляна бу муга тохтана. Дальше ледоход аянный рынка дэвит. Онтон, кебайыл ұғығар қалаңы бәлемнен 200 кейтілдар, кәлбітсі онына арғас нәхелектергер гидропостер тұрадылар. Ханан ұғылын сөптен сіздері бағардылар, онына үрдік сірге сөйіні сылғыны көттарарға бәлемнер. Нәхелеге өскөтін ұғылар түгенігер ден, әрдеттен ағы үйелі ұматығы қатшынарға сөбілен баттастылар, 12 сірге әвәкапуынлар үлелектірі. Мантағынан өріскі қары тасын сөпті 5 сірге қарарды үлеті бар бұта, білігін күннеті гидропостер кәмнелер. Сасқы ұғы әмсағыл әбәт тұғыттан бейекі бәйір ұмытығар бүйінгі тұрғынан 5 участаққа ленір үйгер мұғы қарарды үлеті барды. Уго МСГ-ден сөпті ақын електрі ғылаваларын күтті, ағабалықтарын күтті әмей лабораторар. Олымны берекке масыны кейден сөпті ақын сіздергер масыны ұғы түспәттен, жон ұғы МСГ-ден мәтінден знақтар тұрдылар. Якут уголь компания қайыны байтар комбинатын дамбата тоғы баран кірді ғуы нерінгіра үрағар түспетіттен сылттан тұстақ комитет күйінен мұсыстар үй 10 күніттен бәрі-бәрі кәтірілі біті. Чинчі түмігінен чоқ бұлыттан қаруылдан үраққа кірді ғуы түхері біт, маңдыға чүгіғанан якут уголь компания нерінгірі тағы фабрика төлелер. Әбенеттіға компания арда қуынна қаруыта сүйірер анал ханаларының орбата қонтан сылтан нерінгірі үрақ дамба тұрар серінен кірдейді. Білген комитет Рос Рыболовстваға сұрып түхерді, нерінгірі прокуратура түгір өсі бұланнаматақ бәреверкен үйтірге материал түхер бітін аққастады. Анализ түміктері сүйбе шығыла тақығыда мұсыстарға оннат көтерілінен болдағына бөкідде құу бе олықтамын нормативы 379 түгін ағырыра білетемеді. Онан Ашенияның обшысты қолдының компания Якут Google дамбатыттың кідде құу барыра білетемеді. Онна администратинна жиыла арылдан білейін әрісілейді оңе бара тұрас. Бұ көрігіде 7 майға 2-ші сүйбе ғылға болықтақ. Үйәбілілігін кенттік нәхелегер қарбақ жаттың көхірі программа чәртсетінен саңа үсет әстәк 16 квартираладжия бастығысы байтын түрділер. Кенттік нәхелегер тұстақ программаға бұйыл қапсы бұта, саңа бекке 4 квартирата
муниципальная база велика кибда, антон он тюрден хеленяга очарат пыхнан берилье. Обсенен юхаблю лухун урднан икатен чага сюз квадратный метр еннах туту бу программа итнен итллар. Нехлек бы я бар много квартир на деле бар таки длар. Бу программа девять икатен чага хубе бирхлга кирехта бирлга была на строймонтаж комплект ден юхаблю генеральный подрядчик под территория лагаджар. Тулачылары барда местный уолтартан бригады таңылдан турар. Онна үлелек тақтар. Бұйылғы ғылға туға тепловой контура монолита. Онна коробката дұрақтақ. Сунтар улугар уран устар арахан орон нехеленне керахсе билен илалар. Холобур бордонго аны фанерынан кыйы хеттун бес лгаранан оңор бутхар тыналара элбакиин соқтырды. Салгы келер материалга. Уран элинен оңолубут кыйы сеттун бес лын уруйдур салла аттар медиреттере кечигирен тураннар өрөгөй күне чугахан херин белетиллер. Бордонго бахалай спирденеп, байнайдаг бахалай жетин оордарттан сагалаан араас эгелге уран оңоктор уханан кие караган куяр хети менен хоторо-хоторо үйөрдер. Чатыманда бу ухан эримжен бу гараж бар, онтон биле хылас болот ай такам болла же. Ону бу кыралан бу оордатлар милитара проектин остан барын оордатлым бу николбу курдети алмазнай мозаика енді, онында мен білі арама ғақасты атақтан оның оңырым беребін, еті көрдік. Оныңтан бұл әтәрге көрбік көрдік, құбандықтарға білі интернет кәлбі, құбандық ойулары ламынды ұйдықлаты бітті. Эти кодук уруйдан таарабыт, он көнерашчы Мария болар хэмби. Бахалай джиагулырын үлелиркемге биреметен қалтайгы барабакка, уханарын олы сөбілүр. Бу маннык фанераттан бастан охуордары, онтон қартыскалар арамаларын уханан аны ойулаахынға кирен элбәккейіне керексетер. Бастықонуға сөдік ебіте Сергей Зверевка кыл олығыр анаммыда. Бұлі түмелге бәлек болбуда. Оны бір күн ойын турат қайдара теастар бұкурдук уруйдан кидемар бұтым. Бұлі кенеген тен бұл бұтым. Вот на улым да на руки данки там работаем, вот на ишконы когда битер битим, ровно хеберепка она мы кюнь говорит тебе хендрен. Улуки метриетиттен кнаттанан хатанар таболлар биттен, аны кыйыну руйдур картыналары тын нагым сытта. Ол егер кырачан кыргыттаргар таңкон уран кытта, үертте. Булахтарын, кыйы бит банадарын, боңоктар бын кулубы миниятиен. Кыйы күне чугахыр, өрөгөй күнгөн алла керек өстүүлөр күн сирин көрөн үйрөн үксетелер. Мария Кабилянова, Нургуяна Харчасовада, Мисергев, Сахатливенте, Сунтар. Архив история кырдыкта керехетигер олугуран бичи кинеге кыхата кыйы хеттун бес лгаранан саха сирин жолун өлбөт сүппөт корсун быгыта диэн аттак кинеге альбому бес тынча тираштан күн сирин көрдүрдү. Кинигаға барата сасағынан 4-1-4-5 сыларға сақасырын бойынларын қорсын бұғылара, ақтығылара, қартысқалара келділер. Оны тағынан кинига электронына көріңі сотору көмінен Литрес Харасиета платформаға тақсыға. Тақшыдан әлбәқ аңа материал кейді, әлбәқ чөкәдіңдің ұлынылар. Улыт қолу бұреттіққы онағы снайпер дейділер. Білім болағаны бөлімгөміңа кейді 4-1 снайпер. Тюрден бир снайпер үстінгінші аттан тақса фашиғылыр бүттір. Оны ол снайпердер үксілері апығыдыр, оны снайпердер өлірілдір. Онатын хүдді ағалбақ чөпчулағаннар бұл хақайреттен бар бұл лөтчіктар, хоппардар, сапиордар, артиллеристар, танкиштар, тұстарын әлбақ аңа бұл ұлығы чақшылы кейділер. Бердігісті ақы бүгін үйес асқалар мәңе памытын егін сүрақты әтілер. Улуска билдер рационализатор Захар Павлов олынан Георгий Дын оңыр бұтты 34 танкыны кыйы болысыты қарағылан тұрдылар. Былырын батчаларган әхелек бағылығын әтейтінен Захари Горович бұл бұрайық қылсы бұта. Белден тұран маңна юта кыйым доден сарбақтағынар балыра. Оларын ұлу кыйыны ұхансы бұт қорсын бойыттар сырды қатаргар сүгірігі белетін. Патриотту санатын тұтан күсті ақылаға түхімді. Үйінің рақаптар дағыты, башнета ғова, оны башнетін тұвақты макеттан үйін көрі-көрі
пропорция тигар шапты бәндерен майгыннатан. Үле ұстатын тұқары ғарықаттар ордық үп қарчы түгер балылыра. Онуға бердилен жон көмеліхін үле тихағар тейді. Екен арты оналақтан қаны анал техника тенен бөлек кейін бұл осады қарағылан тұрурутын үгіз олықтауқ Сергей көрді. Көйі тұғығар бары сәйіләспет ғорнайым жонлары бар. Танкистар Пьодоров, Пьот Михайлович тен, онна Семенов, Егор Иванович, икки танкист. Әлі бітерділ әрілігіндер, кенелер тұстырығыр бұ танка символынан тұруа. Тұруа дейін сана лақпын. Дон оғы сәрге көрігітігер. Оның санамы етемін, сорықпын, сығылпын, толырдым дейін өн. Тұғы сәрігер дәңгі көстібет таңғалақ болу сұты түхі да қатшықтағын режимі болылар. Бір дейлән жон сәрге анан менен көрек әлер. Оны бәе бұл инстаграмын көрек бүт, таңғы тұру Семена Гентен, Кремита Мехаска, Гарантистю Хайту, Тоннатар, Охтахтар, Бужуй Бая Пастамены, Эйдевинюк, Омбутерер, Махтанех Тустахат, Атохарстан, Кетипеке, Маридава, Кадир, этих Мара. Захари Горевич барыта бейхен сылтимири хамтарар сваршигынан үлелейді. Онон бұтанка үгі сыллар усталаргар ылбыт сата былын саралақ үлетін түміге дегі сөп. Аны күйі күнігер әмей бәйетін күйінен сөргіпі тұңынжа 900 тердон үсыллақ қоңғылды бұд. Лизынынан кәлбіт Америка бізді қодығар, Норокка білдерінен сарақапиатқа пусканы состырон нәхілек ұстуын аяннар саналақ. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәржігістәк. Манан бүгінгі соның түміктейбін, онтан сақалытылағы информационның сонлары күнақсын кейхағы саңар часқа көрір күтін ұмнымаң. Жеғатегер оларың чеген чәбдік болуын көрсі қадері.